Hay ginpatawag nga public hearing an Borongan Water District, BWD, iginplastar an water utility adton iginpapatuman o igpapatuman nga mga proyekto ngan adton iginproponer nga water rates adjustments o an pagbabago hit taripa hit tubig ha syudad nga ginbuhat ha multi-purpose gym ha Barangay Campisao han Biyernes, Hulyo 24. Hini nga katitirog tul-id nga iginpresentar ni BWD General Manager Dr. Felix Afable an nagpapadayon nga mga proyekto han ira buhatan sugad han masunod: rehabilitasyon han transmission ug distribution lines hit water supply system hit BWD, kantidad 50 milyones de pesos, nga ginpupunduhan han General Appropriations Act, GAA 2024, ekspansyon hit water supply system hit BWD nga an Palanas Project, nga ginpupunduhan hin 20 milyones de pesos han GAA 2016, ngan adton ginpupulido nga sisidlan nga kasabutan han BWD ha lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, kasumpay hit paggamit ngan pag-deliver hin tubig hit BWD tikang han gintatag-iyahan han LGU ha Capingian Water System, lakip pa dinhi adton mga kondisyones para hit implementasyon hit bulk water purchase project nga magsusupply hin tubig han northernmost nga mga barangay han syudad. Ngan iginpahamtang liwat ni Jim Afable adton iginproponer nga mga proyekto, programa ug aktibidades han BWD para han mas episyente nga pagseserbisyo han water utility ngan masunod: pag-establisar hin 24-hour quick response team nga magpipiho nga diretso matutuhay adton leaks o pagtatagas han tubig ug mapudngan an kakakarag han tubig ha distribution network, an pagpapatuman hin summer contingency plan ha mga bulan nga hitaas iton panginginahanglan hin tubig, bulk supply upgrades para hul-os nga higamitan iton maupay nga supply hit tubig, an digital transformation han billing ug customer services system han BWD. Samtang ginhan-ay ni Mr. Gigi Gadi, head hit Finance and Commercial Section, adton iginproponer nga water rates adjustments, kun diin adton presente nga taripa nga 210 pesos para hit 0 to 10 cubic meters nga water consumptions, inuumintuhan hin 60% nga staggered nga igpapatuman nga syahan nga tuig o dida hiton 2027, an uminto ada ha 30%, hit masunod nga tuig 2028 igpapatuman an 15% nga umento, sugad man hit tuig 2029, ngan waray igpapatuman nga umento hit mga tuig 2030 ug 2031. Waray tinipa han BWD water concessioners ug han mga punong barangay nga presente han nasabi nga public hearing hini ginproponer nga water rates adjustments kon katugbang hini in masasarigan, episyente, ngan dekalidad nga serbisyo hit tubig ha syudad han BWD. Manunumduman nga pinakaurhi nga nag-implementar an BWD hin water rates adjustments han Enero 1 han tuig 27, nga una gin-aprubaran han Local Water Utilities Administration o LWUA han Enero 10, 22. Presente hini nga okasyon adton pira nga konsumidor han BWD, Sangguniang Panglungsod member Sir Gilbert Escoto III, chairperson hit Committee on Public Utilities and General Services, nga nagrepresentar kan Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda, Engineer Maria Ida Emma Senson, Water Utilities Development Officer ug Management Advisor, ug an Board of Directors han BWD ha pangunguna ni BOD Chairperson Anthony Roxanne Arevalo, kaupod hira BOD Vice Chairperson Florita Cabato, ug hira Board of Directors Andresita Cunya ug Catalina Paano, hira punong barangay Smyrna Gavilan, Ian Gonzales, Joseph Agno, Estela Apura, ug hi ABC President Chini Ibarbia, ngan an mga kawani han BWD nga pinangunahan ni GM Afable, ngan tinambong liwat an Board of Directors han General MacArthur Water District ha Eastern Samar. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.